Okay students, now we will do the sounds of TH and WH. TH sounds द और थ. TH के साउंड को हम एक द आवाज़ भी आती है और एक थ आवाज़ भी आती है, और WH की साउंड होती है व. आधा व ह करके हम इसको बोल सकते हैं व. तो सबसे पहले हम करेंगे थ साउंड वर्ड्स. THIN thin. Thin means patla. THIN thin. THURSDAY Thursday. It is the name of a day. Thursday. T कैपिटल रहेगा क्योंकि जो डेज नेम होते हैं उनके फर्स्ट लेटर कैपिटल. Thursday. 3 THREE 3 BATH bath. Bath means नहाना. TEETH teeth. दांत. Teeth. Thin, Thursday, 3, bath, teeth. तो इन सब में हमारी थ आवाज़ आई TH साउंड में. अब ये जो वर्ड्स होते हैं THIS this, THAT that, THESE these, THOSE those. तो दिस दैट दीज दोज, इनमें बेटा अगर आप नोटिस करें तो TH की साउंड आ रही है द, तो इनमें द साउंड देनी है. दिस दैट दीज दोज. थिन, थर्सडे, 3, बाथ, टीथ, दिस दैट दीज दोज. अब हम करेंगे WH साउंड. WH की साउंड क्या होती है व, इसको बोलेंगे व. WHEEL व्हील. व्हील मीन्स पहिया. व्हील. WHAT what. What means क्या. WHAT what. WHEN when. When means कब. WHITE white. It is a color. White. WHY why. Why means क्यों. Why. WHALE whale. Whale is the largest animal in the water. Whale. So wheel, what, when, white, why, whale. ठीक है. अब हम इन पे कुछ sentences read करेंगे. THESE these are 3 wheels. These are 3 wheels. Next. My teeth are white. My teeth are white. और जो TH साउंड और WH साउंड थे उन वर्ड्स को हम अंडरलाइन कर देंगे. So these are 3 wheels. My teeth are white. So you have to practice the sounds of TH and WH sound words.